بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 1837, وعنه قال، raporte par Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ena trwa dimoun, savedir trwa kategori dimoun, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou koz avek zot yawmul qiyama, tradir literalman, apre mo pou explike. ولا ينظر إليهم, e li pa pou get zot. ولا يزكيهم, e li pa pou pirifie zot. ولهم عذاب أليم, e pou zot ena enn pinision douloure. Alor sa parol la, لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم, nou trouv sa dan ayat Koran. Koumadir, se enn pinision dan so fason pli extrem. Se enn gran pinision, yawmul qiyama, ki Allah protez nou. Alor, ki li dir ladan? لا يكلمهم الله يوم القيامة. Allah, zour kiyamat, pa pou koz avek zot. Savedir, nou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pou koz avek bann mu'min, bann musalman, yawmul qiyama. E bann oulama dir nou ki se enn parol de lutf, se enn parol, se enn bon parol, se enn parol ki dan sa moman la kot ena bann terer, ena bann zafer ki efreyan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so parol, li pou vinn kouma enn rahmat, li pou vinn kouma enn soulazman. E donk sa, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann dimoun yawmul qiyama dan sa bann term la, alor koumadir enn bon nouvel pou zot. ولا ينظر إليهم, Allah pa pou get li. Get li isi vedir enn regar rahma. Get li avek enn regar rahma. Alor, sa pa vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala bizin gete, si li pa gete, li pa kone, non, li pa koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, so konesans, li anglob tou. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou get li, savedir pa pou donn li enn regar rahma. Donk, nou konpran ki bann musalman, bann mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala pou get zot avek enn regar rahma. ولا يزكيهم, e Allah pa pou pirifie zot. Alor, pirifie zot depi zot bann pese. Kan dimoun inn al rann kont dan Allah subhanahu wa ta'ala so tribinal, apart bann anbiya, zot tou ena pou reponn pou bann pese. Alor, sa moman la, nou bizin ki Allah subhanahu wa ta'ala pirifie nou, ki Allah li pardonn nou de nou bann pese. Si li pa pou pirifie nou, li pa pou pardonn nou, alor nou pou perdan. Alor nou fie lor Allah so rahmat. Toultan nou bizin rapel sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lexanp lor la. Nou fie lor Allah so rahmat. Nou bizin Allah so rahmat sa moman la. Kanmem ki kantite bon dimoun, nou kapav bon dimoun, ki kantite ibadat enn dimoun kapav inn fer, bizin Allah so rahmat sa moman la, bizin Allah so regar, bizin ki Allah subhanahu wa ta'ala koz bon parol ar li, e sirtou bizin ki Allah pirifie sa dimoun la. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou grasie li, li pou gagn jannat. Donk, ena trwa kalite dimoun ki zot pa pou gagn sa. Ki Allah protez nou. ولهم عذاب أليم, e ena enn pinision doulourez pou zot. Alor, ki sa trwa dimoun la, sa trwa kategori dimoun? رجل على فضل ماء بالفلاة يمنعه من ابن السبيل. Enn dimoun ki li, li ena delo anplis dan enn plas. Al-falat isi, se enn plas kot pena delo. Dizon nou dir enn dezer, enn plas kot delo rar. Sa dimoun la, li ena delo pou li servi e li ena delo anplis. يمنعه من ابن السبيل. Alor, li anpes, li pa donn sa delo la a ibn sabil, vedir dimoun ki pe vwayaze. Imazinn dan enn dezer, pena delo. Dimoun pe vwayaze, donk se enn de bann kiksoz ki dimoun pli bizin la, se delo. Sa dimoun la, li ena delo anplis avek li. Li pa done, li refize. Alor, sa kalite dimoun la, Allah pa pou koz avek zot, pa pou get zot, yawmul qiyama, pa pou pirifie zot, pa pou pardonn zot, e pou zot ena enn pinision doulourez. Alor, si nou pran sa ka de figir la, nou aplik li dan nou lemond, nou pa dan dezer, nou. Mo pa kone si pa enn zour nou pou resi al dan dezer, swa zame, ziska nou mor, nou pa pou trouv dezer ankor. Me nou ena bann lezot realite. Ena fwa nou dan bann dezer, san ki nou ena disab anba ek soley diplon lao. Ena bann kiksoz ki manke, parey kouma delo manke dan dezer. Ena fwa manze manke, ena fwa bwar manke, ena fwa enn boukou, ninport ki komodite ki ena, ena fwa dimoun bien, bien, bien bizin. Enn dimoun, li ena li, li ena li anplis. Ena fwa larzan. Dimoun dan problem, dimoun dan difikilte, ena dimoun li ena larzan anplis, selman li pa pou done. Li pou servi sa larzan la pou fer bann extravagans. Me selman, li insansib a dimoun ki pre avek li, ki akote li, petet so fami, manm so fami, petet so vwazin, so kamarad, ouswa ninport kisannla, dimoun dan soufrans, li pa pou fer enn pa ver zot. Me so larzan ki li ena anplis la, li pou depans li par isi, depans li par la. Se enn paralel ki nou fer. Alor, sa fer nou reflesi. Hein, leson ladan, se ki, pa pe dir ou pran seki ou bizin, ou nesesite, sa pou ou sa, pou ou avek ou fami. Anplis la, pans bann lezot ladan. Parski ena dimoun, dan sa anplis ki ou ena la, la, sa li kapav sifi pou so nesesite. Enn ti bout ladan, enn tigit ladan, si ou donn li, so nesesite li pou ranpli. Parski nesesite de baz la mem kapav li pena. Nou bizin sansib anver bann lezot. Sirtou bann ki pros avek nou, bann dimoun dan nou fami. Pa bizin al lwin. Pa bizin avoy donasion deor. Mo pa pe dir pa bizin, pa gagn drwa, non, ou kapav. Me selman priyorite get otour ou, kapav dan ou fami mem, dan ou kamarad, dan ou bann dimoun ki pros avek ou, me ena dimoun ki bizin. Ena dimoun bizin enn konsey. Ena dimoun bizin enn ti konesans ki li pena, li pe mal fer enn zafer, li pe kontigne ladan. Alor, tousala bizin partaze, enn mousalman, li bizin partaze. Donk, se enn krim sa. Mem dan lalwa Moris, apel sa non-asistans a personn an danze. Trouv enn dimoun dan lapenn, ou pa ed li, se enn deli sa. E dan mazhab Imam Malik, par exanp, si par exanp enn dimoun, li pa'nn donn sa lot dimoun la bwar, sipa manze, e sa lot dimoun la, li'nn mor de swaf, swa li'nn mor de fin. Lalwa trap sa dimoun ki pa'nn done la, ziz li kouma enn kriminel, koumadir limem li'nn touy lot la, la avek enn zarm. Sa kalite grav la li ete. Sa se dan leta islamik. Donk, deziem kalite, kategori dimoun, ورجل بايع رجلا بسلعة بعد العصر فحلف بالله لأخذها بكذا وكذا فصدقه وهو على غير ذلك. Enn dimoun ki li finn vann enn kiksoz, enn lartik, ninport ki zafer, avek enn lot dimoun, apre namaz Asar, بعد العصر. فحلف بالله, li fer serman lor Allah ki li finn gagn li, li finn aste li lor tel, tel pri, ouswa li finn gagn li dan tel, tel kondision. Ena fwa, bann dimoun, kan zot fer lavant, zot dir ki, vwala, mwa, mo'nn aste sa koumsa, tel pri, alor mo pe vann sa tel pri. Koumadir, li montre ki li deza inn aste li ser, li deza inn acquire li ser. Sipa kan fabrik li, ouswa ninport ki fason ki li'nn vinn dan sa dimoun la so akizision, li'nn kout li ser, pou ki li mont sa selling price la laba. Lerla li fer sa dimoun la aste. E pou fer dimoun la krwar ki li fer? حلف بالله. Li fer serman lor Allah. Mo dir ou kasam, mo fer serman lor Allah, mo pe dir ou, ou kone ki pri mo'nn pey sa, ou kone kan se difisil li ete pou fer sa, ou kone. Li fer serman lor Allah. E sa dimoun la, li krwar li, وهو على غير ذلك, alor ki tousala mansonz. Komie nou kone koumsa dan biznes? Ena dimoun telman sa mansonz la finn vinn fasil, telman sa mansonz la vinn rekiran, koumadir, li vinn fasil, kot li pa realize mem ki li pe koz manti. So business model koumsa, so labitid mem koumsa, sa fos marketing la. Ena fer serman lor Allah tou. Nou ti aprann kelke tan de sela ki manier li pa bon pou fer serman lor Allah dan biznes. Mem si dimoun la pa pe koz manti, mem si li genuine dan seki li pe dir, mem si li onet dan so biznes, pa fer serman lor Allah dan biznes. E la, ena plizier pese ki sa dimoun la inn met ansam la. Li'nn koz manti, li'nn fer serman lor Allah, lor mansonz, seki nou apel al-yamin al-ghamus, nou ti explik lor la kelke tan de sela. Li'nn anbet enn dimoun, li'nn indwir enn dimoun an erer, e li'nn pran dimoun la so kas dan batil, dan fos, inzisteman. Li finn gagn larzan haram. Komie kiksoz inzis, komie gran pese li finn fer dan enn aksion la. E mansionn enn zafer isi, بعد العصر. بعد العصر vedir apre namaz Asar. Kifer بعد العصر? Alor, bann oulama explik nou ki sa moman apre namaz Asar la, finn mansionn li isi pou montre linportans sa moman la. Pou montre linportans sa moman la, sa moman la, se, kouma nou finn aprann, parmi bann moman de lazourne, se enn de bann moman privilezie. Kifer? Parski sa moman la, ena alternans bann anz. Savedir, kouma nou kone, ena bann anz ki zot la a enn moman de lanwit, kan ariv gramatin, zot ale, enn bann lezot vini. Sa se apre namaz Fajar. E apre namaz Asar, savedir avan Magrib, bann ki ti la lazourne, zot ale, e bann ki pou fer la lanwit, zot vini. Donk, ariv enn moman kot anz lazourne avek anz lanwit inn reini la. E nou aprann bann hadis lor la, ki kan zot pou retourne, Allah subhanahu wa ta'ala pou dimann zot kouma zot inn trouv mo bann banda. Alor, zot pou dir ki nou finn trouv to bann banda pe fer namaz, dan to ibadat. Alor, sa moman la, li enn moman privilezie. Sa moman la, li finn fer sa kalite travay la. Lot explikasion bann oulama donn nou, se ki sa moman la, li fek fer namaz asar. E kan enn dimoun li fek fer namaz, sirtou sa namaz la, as-salatul wusta, namaz omilie, kouma Allah dir dan Koran, "Hafizu ala salawat", res ferm lor bann namaz, prezerv bann namaz, was salatil wusta, e sirtou namaz omilie la, savedir namaz asar. E Allah dir, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Namaz, li anpes enn dimoun rant dan tirpitid, rant dan limoralite. Savedir kan enn dimoun fek fer namaz, li pa pou fer pese, parski sa namaz la, li anpes li fer pese. E dayer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki, kan enn dimoun, li fer namaz, e sa pa finn anpes li fer pese, hein, kouma li dir, "Man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar", selwi ki kan li fer namaz, sa pa finn anpes li fer al-fahsha, limoralite, wal munkar, latirpitid, sa pa finn anpes li fer gran pese, alor, lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Li pa finn gagn, konsernan Allah, vizavi Allah, li pa finn gagn nanye apar elwagnman. Sa dimoun la finn elwagne depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa dimoun la, li fek fini fer namaz asar, dan enn moman privilezie koumsa, ena prezans bann anz, li fer enn travay koumsa. Alor, sa dimoun la, Allah pa pou koz avek li, pa pou get li, e pa pou pirifie li yawmul qiyama. Ki Allah protez nou. Trwaziem dimoun, wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa li dunya. Enn dimoun ki finn pran bay'a avek enn imam. Imam isi, se Amirul Mu'minin, savedir le kalif. Donk, nou met nou dan enn kontex kot nou ena khilafa, leta islamik, e kouma nou kone, ena enn dimoun alatet ki nou apel le kalif, e tou bann dimoun, zot sipoze pran le pacte d'allégeance, seki nou apel bay'a avek li. Bay'a ki vedir, kouma nou aprann, as-sam'u wa ta'a, vedir nou, seki li dir, nou obeir li. Nou finn aprann boukou hadis lor la, ki manier nou bizin obeir li, ki manier bizin pa kontredir li, e kan li bizin led, nou bizin la pou li. Hein? Pour le meilleur et pour le pire, kouma nou abitie dir. Nou servi sa term la pou maryaz, me li aplik pou isi osi la. Kan nou fer bay'a avek enn dimoun, kan nou pran enn dimoun kouma nou lider, alor nou sou so proteksion, me anmemtan nou siport li. Kan li dan difikilte, nou avek li dan so difikilte. Kan li ena pou lager, nou al lager ansam avek li. Kan li gagn benefis, nou osi nou benefisie. Donk, nou avek li toultan. Kan nou pran bay'a, nou lwayal, ena enn lwayote ki bizin ete. Dan dibien ek dan dimal, dan bon letan, dan difikilte, tousala nou lwayal avek li. Kan bizin sakrifie, nou bizin sakrifie ansam avek li. Kan li koze, nou obeir li. Sa ki apel bay'a. Alor, isi, enn dimoun ki li finn fer bay'a avek enn imam, ankor enn fwa, mo dir, imam, se pa selwi ki dibout lor mousalla dan namaz, non, se lider, enn lider politik. Isi, dan sa ka la, se Amirul Mu'minin. La yubayi'uhu illa li dunya. Selman li pa'nn fer sa bay'a la, eksepte pou dunya, pou bann gin materyel. Li ena so hidden agenda li, li ena lintere materyel zis. Li dan so latet, li'nn fini met dan so latet, kan to pou dan problem, mo pa pou avek twa mwa. Mo pe vinn la zis pou mo gagn faver. Mo pe vinn rod mo bout, akoz sa, li pou pas diber, li pou pran bay'a, li pou, ou kone, lipokrizi ki normalman dimoun display. Fa in a'tahu minha, alor kan sa sef la, li donn li seki li pe, sa benefis dunya ki li pe rode la, sipa larzan, ouswa enn kontra, ouswa bann faver, ouswa ninport ki zafer, sa bout ki li finn vinn rode la, dan dunya, fa in a'tahu minha, kan li'nn gagn sa, alor wafa, li montre li lwayal anver sa lider la. Sa nou lider sa, get ki mo'nn gagne. Wa in lam yu'tihi minha, me kan li pa gagne, li pa gagn so lintere ki li finn vinn rode la, sa bout ki li'nn rode dan dunya la, lam yafi. Alor, li pa montre li lwayal, li tourn ledo avek sa lider la. Donk sa, se pa lalwayote. Bay'a vedir lalwayote, kan gagne, kan pa gagne. Donk sa dimoun la osi, donk, li'nn montre lipokrizi, li'nn montre double fas, li'nn montre su'un niyya, enn move niyat, li'nn al kont bann prinsip bay'a. Donk, ena boukou lemal ki ansam dan sa travay ki li finn fer la. Alor sa dimoun la, parey, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou koz avek li, pa pou get li, e pa pou pirifie li yawmul qiyama. Alor, dan sa trwa lexanp la, ena boukou pou reflesi. Ena boukou pou reflesi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou boukou bann kiksoz ki, kan finn ena derogasion dan sa bann zafer la, kan dimoun finn viol sa bann prinsip ki ena isi la la, alor lasosiete finn gate, biznes finn gate, alezians finn gate. Hein, li montre nou enn kiksoz sosial, enn dimoun ki partaz lezot, partaz delo. Donk, ki pa pe rod partaz delo, enn problem sosial, pena partaz. Li montre nou enn problem ekonomik, problem dan biznes, dimoun pe fer marday dan lavant, e li montre nou enn problem politik. Donk, sa trwa kiksoz la, nou al dan bann sosiete ki pe fini, ki pe pouri, nou sir nou pou trouv sa trwa problem la ladan. E sa bann dimoun ki pe fer sa bann problem la, zot ena pou peye opre d'Allah. E si nou anvi dres nou sosiete, donk nou fer atansion a sa trwa kiksoz la. Nou fer atansion a se ki pena legoism, ki ena partaz. Nou fer atansion a se ki pena koripsion dan biznes. E nou fer atansion a se ki ena vreman lwayote anver enn lider, ki ena seki nou apel enn stabilite politik. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou so regar spesial Yawmul Qiyamah, ki li koz avek nou Yawmul Qiyamah, parol de rahmat, ki li pirifie nou Yawmul Qiyamah, e ki li prezerv nou depi pinision dife, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou so jannat ansam avek bann ki pros avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.